מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ח, עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה, פרשה גדולה קורין אותה בשניים, בשחרית ובמוסף ובמנחה קורין על פיהן. די משנה האט אונז דערציילט, בשעת מעמדות האט מען צוגעלייגט ליינען, דאס הייסט מען האט געליינט, מען האט געליינט פרשת בראשית, און מען האט שוין געזאגט די גרעסערע פרשה, די גרעסערע שטיקל דאס האט מען געגעבן פאר צוויי מענטשן, די קלענערע האט מען געגעבן פאר איין מענטש. יעצט די שאלה דא איז, ווי אזוי פונקטליך דארף איך זעצן די משנה? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איבעיא להו, היכי קאמר, לאמיר דא פארשטיין דאס ליינען וואס מען מאכט דא אין א ספר תורה, וויל איך אמאל אביסל פארשטיין פונקטליך וואס וויל דא די משנה מיר זאגן. זאגט ער אזוי, דארף איך זעצן בשחרית ובמוסף קורין אותה בספר, אז סיי שחרית סיי מוסף ליין איך פון א ספר תורה, ובמנחה קורין אותה על פה, און ביי מנחה ליין איך עס אויסנווענדיג, כקורין את שמע אזוי ווי מ'וואלט געליינט קרישמע, או דילמא ניין, הכי קתני, אזוי דארפסטו לייענען די משנה, בשחרית קורין אותה בספר, שחרית דעמאלטס לייענט מען א ספר תורה, ובמוסף ובמנחה קורין אותה על פה כקורין את שמע. דאס הייסט די קשיא דא איז, ווי לייג איך דעם קאמע אין די משנה? לייג איך עס בפרשה גדולה קורין אותה בשניים, ווען איז דאס בשחרית ובמוסף, איין זאך, און שפעטער במנחה ליינט מען עס אויסנווענדיג, אדער ניין? פרשה גדולה קורין אותה בשניים, ווען איז דאס בשחרית? במוסף ובמנחה, דעמאלטס ליינט מען עס אויסווענדיג. און דאס וואס די גמרא דא פרעגט, ווי דארף איך זעצן דעם קאמע, ווי גייט מוסף? איז מוסף א חלק פון שחרית, מען האט אויך געלייענט ביי מוסף אין א ספר תורה? אדער ניין, מוסף גייט צו מנחה, און ביידעס מאל האט מען עס געליינט אויסנווענדיג. און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, בשחרית ובמוסף נכנסין לבית הכנסת וקורין, גייט מען אריין אין בית הכנסת און מען ליינט פון א ספר תורה, כדרך שקורין כל השנה, אזוי ווי מען וואלט געליינט אין א ספר תורה א גאנצע יאר, ובמנחה יחיד קורא אותה על פה. און אויף דעם זאגט די גמרא, ערשטנס איך האב דיר פארענטפערט ווי דו האסט געהאט געפרעגט, דו פרעגסט מיר ווי באלאנגט מוסף, זאג איך דיר יא, מוסף באלאנגט דאס איז א חלק פון שחרית, פיין, די חלק זענען מיר מסודר, דאס הייסט ביי שחרית האט מען געליינט פון א ספר תורה, ביי מוסף האט מען נאכאמאל געליינט פון א ספר תורה, אוודאי נישט על פה. אבער די ברייתא זאגט מיר ווייטער, ובמנחה יחיד קורא אותה על פה. איז באמת נישט אינגאנצן קלאר, ביי מנחה ליין איך עס ווי? ביי מיך אינדערהיים ליין איך עס אויסווייניג? וואס דארף איך פונקטליך טון? דער איינער איז מוציא דעם גאנצן עולם? וואס טוט זיך דא? איז אמר רבי יוסי, פאר דעם זאגט רבי יוסי, וכי יחיד יכול לקרות דברי תורה על פי על פה בציבור, קען עפעס קומען א יחיד דא גיין מוציא זיין דעם גאנצן ציבור, וואס איינער ליינט און ער ליינט אויסנווענדיג אן קיין ספר תורה און זיי גייען מוציא זיין דעם ציבור? דאס איז דאך נישט שייך. ס'קען נישט זיין, מ'טאר נישט ליינען אויסנווענדיג, אויסנווענדיג גיין מוציא זיין א ציבור קען איך נישט, און פאר דעם פרעגט רבי יוסי זאגט ער, זיי מיר אביסל מער מסביר, וואס טוט מען דא ביי מנחה? און אויף דעם זאגט רבי יוסי כ'וועל דיר מסביר זיין, אלא כולן נכנסין וקורין אותה על פה כקורין את שמע. זאגט ער וואס איך וועל דיר מסביר זיין איז אזוי, יעדער איינער, דאס הייסט די גאנצע משמר, אלע וואס קומען אריין בית מדרש, זיי אלע קומען זיך צוזאם פאר מנחה, און יעדער איינער פאר זיך אליינס גייט ליינען מעשה בראשית. אזוי, דאס קען איך ליינען אויסווענדיג, אזוי ווי קרישמע קען איך ליינען אויסווענדיג, א זאך וואס מענטשן זענען familiar דערמיט, א זאך וואס מענטשן קענען שוין דאס מעג איך ליינען אויסווענדיג, צו אויכעט ווייל איך גיי נישט מוציא זיין קיינעם נישט, און פאר דעם דאס האט יעדער געטון ביי מנחה, יעדער ליינט אויסעווענדיג, פאר זיך אליינס פריוואט זאגט ער דארטן דעם ערשטן טאג, די ערשטע בריאה פונעם ערשטע די בריאה פונעם ערשטן טאג, און די בריאה פונעם צווייטן טאג, אויף מאנטאג, די בריאה פונעם צווייטן טאג מיטן דריטן טאג, און אזוי גייט אדורך יעדן טאג, ביי מנחה האט מען עס געזאגט פאר זיך אליינס. איז געשטאנען די משנה, כל יום שיש בו הלל אין בו מעמד, יעדן טאג וואס איז געווען הלל איז נישט געווען גענוג צייט צו גיין מאכן א מעמד, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, האט מען געזאגט אז ביי מוסף איז נישט געווען קיין מעמד, פיין, אבער ווייטער געשטאנען די משנה, רבי יהושע זאגט אונז, ווען מען האט מקריב געווען קרבן עצים, איז ביי נעילה איז נישט געווען קיין מעמד, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די נעילה, ווען איז דאס? ביים סוף פון טאג, קרבן עצים האט מען ווען מקריב געווען? מנחה צייט, פאר מנחה. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן איין מינוט, מה הפרש בין זה לזה? פארוואס ביי נעילה זאגסטו ווייסטו וואס, מעמדות פון נעילה, די עקסטערע תפילות, דאס קענסטו אוועק לאזן, די ליינען מיט די גאנצע, נא. היינט איז געווען א קרבן, היינט איז געווען א קרבן עצים, נישט דא גענוג צייט פאר דעם, ביי נעילה לאזט מען אויס די אלע זאכן, אבער מנחה יא יא יא, דארטן זאג ווייטער. איין מינוט, די קרבן עצים האסט דאך מקריב געווען ארום מנחה צייט, פאר מנחה, און. און אויב אזוי דו ווילסט גיין אוועקשטופן מעמדות, וואלסטו עס געדארפט מאכן ביי תפילת מנחה, נישט ביי תפילת נעילה, און פאר דעם פרעג איך דיר מה ההפרש בין זה לזה, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הללו דברי תורה והללו דברי סופרים. מנחה האט עפעס א מער חשיבות צו זיך. מנחה, נישט צו זאגן אז דאס איז מדאורייתא, ווייל אוודאי ס'איז נישט דאורייתא, ס'איז מדרבנן, נאר רבנן האבן געטראפן א אסמכתא צו דעם, דאס הייסט מ'זעט דארטן ביי יצחק אבינו, ויצא לשוח בשדה, דאס הייסט די גאנצע געדאנק פון מנחה איז באמת קומט שוין מן התורה, איז פאר דעם זאכן וואס באלאנגן צו דעם מנחה, דאס וויל איך נישט גיין מבטל זיין, און פאר דעם מעמדות וואס באלאנגן צו מנחה, ריר דאס נישט אן. נעילה, וואס די גאנצע נעילה איז בעצם נאר דרבנן און קיין אסמכתא דאורייתא האט מען אויכעט נישט, איז יעצט וואס איך מוז האבן מער צייט און עפעס מוז איך מבטל זיין, זאג איך דיר ווייסטו וואס, זיי מבטל פון נעילה, אבער מנחה דאס ריר מיר נישט אן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, זמן עצי כהנים והעם. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, למה הוצרכו לומר זמן עצי כהנים והעם? וואס איז די גאנצע מעשה דא זמן עצי כהנים, מען מאכט דא שפעציעלע צייטן יעדער איינער ווען ער איז מקריב זיין קרבן, ער ברענגט העלצער אין געוויסע צייטן, וואס טוט זיך דא? און מער ווי דאס, די אמת איז, ברענגען העלצער אין בית המקדש, א יחיד קען עס אויכעט מאכן, אז א מענטש וואס וויל מנדב זיין העלצער, מעג ער דאס מאכן. און וואס רעדט מען דא אין די משנה, זיי אביסל מער, פון וואו קומט די גאנצע געדאנק, און לאמיר דאס אביסל מער צונעמען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמרי, כשעלו בני הגולה, ווען אידן זענען ארויפגעקומען פון גלות בבל נאכן גאנצן מעשה פון פורים, מען קומט צוריק ארויף קיין ארץ ישראל, איז לא מצאו עצים בלשכה, שוין דא דא א צווייטע בית המקדש, אבער קיין האלץ אויף מקריב זיין קרבנות איז נישט דא. איז ועמדו אלו, זענען די משפחות אויפגעשטאנען, והתנדבו משלהם, און זיי האבן פון זיך אליין, זייער אייגענע העלצער, האבן זיי מנדב געווען פארן בית המקדש, זאל קענען מקריב זיין קרבנות. איז פאר דעם, וכך התנו נביאים שביניהם, איז די נביאים צווישן זיי, חגי, זכריה, מלאכי, עזרא וואס זענען געווען דארט אין יענע דורות, האבן אפגעמאכט אזוי, שאפילו לשכה מלאה עצים, אפילו אין קומענדיגע יארן, אוודאי עס וועט נישט זיין די דחקות אזוי ווייטער, עס וועט זיין א ברייטקייט און מען וועט האבן איבער גענוג העלצער, נאכאלץ זאלסטו וויסן, יהו אלו מתנדבין שלהם, וועט מען זיי געבן די זכות אז זיי קענען ווייטער מנדב זיין פון זייערע אייגענע העלצער, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט א פסוק אין נחמיה. והגורלות יפלנו על קרבן העצים, אז מ'האט געמאכט דא גורלות, פונקטליך ווען זאל זיין די קרבן העצים, וואס ער רופט עס אן על קרבן העצים הכהנים והלוויים והעם, להביא לבית אלוקינו לבית אבותינו, לעתים מזומנים, אויף געוויסע צייטן, שנה בשנה, אבער דאס וועט אנגיין פאר יאר נאך יאר, דאס הייסט צו זאגן דאס איז נישט אמאל א one off וואס זיי האבן מנדב געווען דאס איז עס, ניין מען האט עס אפגעמאכט פאר יעדע יאר און ווייטער יעצט, לבעל מזבח ה' אלוקינו, ככתוב בתורה, עס ארויפצולייגן מזבח ה' אלוקינו, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה. און פאר דעם וויל איך דיר מסביר זיין, די גאנצע זאך איז א מורא'דיגע זאך וואס זיי האבן דא אויפגעטון, זיי זענען געקומען, זיי זענען געווען די נחשון, זיי זענען אריינגעטאנצן און געבן פונעם אייגענעם, האט מען זיי יעצט געגעבן די זכות אז יארן לאנג זאל עס קענען ווייטער געבן, און פאר דעם איז דאס א געוויסע צייט. ביסט גערעכט טאקע פריוואטע מענטש וואס וויל געבן אוודאי קען ער געבן, אבער ניין, דא האט מען אוועקגעלייגט שפעציעלע צייטן צו געדענקען וואס זיי האבן געטון, צו מכיר טובה זיין וואס זיי האבן געטון, און דאס איז וואס די נביאים האבן אוועקגעלייגט די צייט פאר יעדע משפחה ווען דאס גייט זיין פאר זיי. איז געשטאנען אויפן פופצנטן אב האבן מיר געהאט בני זוטא בן יהודה, ועמהם כהנים ולוויים וכל מי, און די גמרא האט דארטן צוגעלייגט אזוי, תנו רבנן, האבן מיר געהאט דערמאנט אין די משנה, מה היו בני גונבי עלי, ובני קוצי קציעות, אין די משנה איז געשטאנען אז זיי האבן אויך געברענגט אויפן פופצנטן פון אב, האבן זיי אויך מיט געברענגט העלצער. דער נאמען איז עפעס אינטערעסאנטע נאמען, גונבי עלי, און שפעטער אויך בני קוצי קציעות. עס זאגט דערציילט די גמרא אזוי, אמרי, פעם אחת גזרה המלכות גזירה, עס איז געווען אמאל ערגעץ אין די צייט פונעם בית ראשון, האט די מלכות געמאכט א גזירה על ישראל, שלא יביאו עצים למערכה, ושלא יביאו ביכורים לירושלים. מען האט אפגעהאקט די העלצער מען זאל נישט קענען ברענגען, דאס הייסט מען זאל מבטל זיין קרבנות, נישט זיין קיין העלצער וועט נישט זיין קיין קרבנות, און אזוי אויך ושלא יביאו ביכורים לירושלים, געבן א שבח והודאה צום באשעפער, ניין ניין ניין, הער אויף לאז אפ גאט לאז אלעס אפ, און פאר דעם האבן זיי געמאכט א נייע תקנה, נישט דא קיין העלצער נישט דא קיין ביכורים. וואס זיי האבן אויך געטון איז, והושיבו, זיי האבן אוועקגעשטעלט דארטן פרוזדאות על הדרכים, שומרים אויפן וועגן, אז ווען מענטשן קומען זיי ווילן יא ברענגען זאכן, האט מען זיי געסטאפט, נישט געלאזט ארויפגיין, כדרך שהושיב ירבעם בן נבט, אזוי ווי דער רשע ירבעם בן נבט האט אויך נישט געלאזט כלל ישראל עולה רגל זיין, האבן זיי געטון די זעלבע זאך. און די מעשה מיט ירבעם בן נבט איז זייער אינטערעסאנט צו ברענגען קורץ, אז ירבעם בן נבט איז געווען דער קעניג אויף די עשרת השבטים, בשעת מעשה איז אויך געווען דארטן דער קעניג רחבעם בן שלמה, וואס ער איז נאר געווען קעניג אויף די צוויי שבטים, שבט יהודה מיט שבט בנימין. יעצט היות ער איז דאך געווען פון מלכות בית דוד, האט ער געמעגט זיצן אין די עזרה, מה שאין כן ירבעם בן נבט טאר נישט זיצן אין די עזרה. איז דער רשע ירבעם האט מורא געהאט, אויב וועט ער לאזן כלל ישראל עולה רגל זיין, אלע גייען ארויף, העט ער דאך אויכעט מוזן גיין, און דעמאלס וועט מען זען דארטן ווער זיצט אין די עזרה, נאר מלכות בית דוד, נאר רחבעם, אבער ער ירבעם בן נבט וועט נישט קענען זיצן. אהא, איך וועל נישט קענען זיצן? ווי העט מען דאס אנקוקן? מענטשן זאגן אפשר איך האב מורד במלכות געווען, איך בין חייב מיתה, עה, קיצור, ער האט מורא געהאט פון זיין אייגענע נאמען, און מען וועט צוקומען מען זאל אים הרג'נען, עט דאך די גאנצע מלוכה צוריק גיין צו רחבעם, האט ער מחליט געווען נישטא אזא זאך, מען גייט נישט עולה רגל זיין, נישט נאר מען גייט נישט, מען טאר נישט עולה רגל זיין. חוץ דעם האט ער אוועק געשטעלט צוויי עבודה זרות און געזאגט פון יעצט און ווייטער, עטס קענטס גיין עולה רגל זיין אבער ביי די עבודה זרות. און פאר דעם דאס איז די זעלבע זאך, איז דערציילט די גמרא מען האט געסטאפט דארט נישט געלאזט ארויף גיין, אזוי ווי אין די צייטן פון ירבעם בן נבט, שלא יעלו ישראל לרגל וואס דעמאלטס איז געווען ער האט נישט געלאזט די אידן זאלן עולה רגל זיין. איז דערציילט די גמרא, מה עשו כשרין שבאותו הדור ויראי חטא שבאותו הדור, וואס האבן די ערליכע אידן געטון? זיי האבן דאך יא געוואלט בית המקדש זאל ווייטער אנגיין, זיי האבן דאך יא געוואלט קענען ברענגען די ביכורים, איז הביאו סלי ביכורים, האבן זיי געברענגט זייער סל, זייער קארב פון ביכורים, וחיפום בקציעות, מען האט עס צוגעדעקט מיט קציעות, געטריקענטע פייגן, ונטלום, און זיי האבן עס גענומען, והעלו על כתפם, און אזא שטויסער וואס מען האקט אויף מיט דעם, דאס האבן זיי געלייגט אויף זייער shoulders, אויף זייער אקסל, וכיוון שהגיעו אל הפרסדאות, זיי קומען אן דארטן צו די שומרים, אמרו להם, להיכן אתם הולכין? גלייך די שומרים סטאפן זיי, האלא מען גייט נישט ארויף, ווי גייסטו, וואס מיינסטו דו טוסט דא? אמרו להם האבן זיי געזאגט ניין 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 מען גייט נישט בית המקדש, וואס בית המקדש, מען לאזט נישט, מען טאר נישט, ניין ניין ניין, לעשות שני עיגולי דבילה במכתשת שלפנינו, אונז דארף מען גיין, זעסטו די אלע פייגן וואס אונז האבן דא, אונז ווילן מאכן דא עיגולי דבילה, דאס הייסט די געטריקענטע פייגן אונז צוזאמלייגן, שטויסן די גאנצע זאכן, ובעלי שעל כתפינו, מיטן שטויסל וואס אונז האבן, אבער אונז האבן דארף מען עפעס א געוויסע כלי, עפעס א געוויסע מאשין, וואס ליגט נאר אויפן ווייטערע פלאץ, איז מיר זענען אויפן וועג אהין דארט צו מסדר זיין אונזערע סחורה. איז כיוון שעברו מהן, נאכדעם זענען אדורכגעגאנגען די שומרים, עיטרום בסלים, האבן זיי שיין געמאכט די גאנצע קארב דארטן, והביאום לירושלים, האט עס ארויפגעברענגט צו ירושלים, כדרך ווי מען האט אייביג געמאכט ביכורים. איז תנא, זאגט די ברייתא דארטן ווייטער, אז הן הן בני שלמי הנתופתי. נאך אזא ענליכע מעשה איז אויך געווען מיט שלמי די משפחה פון שלמי הנתופי. הנתופתי. זאגט אזוי, תנו רבנן, וואס איז געווען זייערע מעשה, דערציילט אזוי, מה הן בני שלמי הנתופתי, זאגט אזוי, אמרו, האבן זיי געזאגט אזוי, פעם אחת גזרה המלכות גזירה על ישראל, א ענליכע מעשה, נאכדעם איז געווען א גזירה אויף כלל ישראל, שלא יביאו עצים למערכה, אז מען טאר נישט גיין ברענגען העלצער גיין מקריב זיין קרבנות, די גאנצע קרבנות בית המקדש, געענדיגט מיט דעם. והושיבו, וואס זיי האבן געטון איז, האבן זיי געלייגט פרוזדאות על הדרכים, ווייטער זיי האבן געלייגט אויפן וועג האבן זיי געלייגט שומרים, כדרך שהושיב ירבעם בן נבט על הדרכים, אזוי ווי האט ער געלייגט אויפן וועגן שלא יעלו ישראל לרגל אז דעמאלס ירבעם בן נבט האט געטון די זעלבע זאך, אז זאלסטו וויסן מען לאזט נישט ארויף גיין און געלייגט שומרים, איז דא די זעלבע זאך, די גוים האבן געמאכט די גזירה, און מען האט מחליט געווען מען לייגט שומרים, מען קען נישט ארויף גיין מען טאר נישט ברענגען העלצער פון בית המקדש. מה עשו יראי חטא שבאותו הדור, וואס האבן די ערליכע אידן דעמאלטס געטון? האבן זיי געטון אזוי, הביאו גזיריהן, זיי האבן געברענגט דארטן זייערע העלצער, ועשו סולמות, און האבן געמאכט פון דעם לייטערן, והניחו על כתפיהם, זיי האבן עס געלייגט אויף זייער shoulder, אויף זייער אקסלן, והלכו להם, און אזוי גייען זיי אונטערוועגנס. איז כיוון שהגיעו אצלן, זיי קומען אן דארט צו די שומרים, אמרו להם, פרעגן די שומרים, רבותי, להיכן אתם הולכים, וואס איז די פלאן דא, וואו גייען ענק? אמרו להם, האבן זיי געזאגט, נע, וואס? אוודאי נישט בית המקדש, להביא גוזלות משובך שלפנינו, ס'דא דארטן פייגעלעך וואס דאס דארף אראפנעמען פונעם שובך, און פאר דעם, דאס איז די לייטער, זעסט מען שלעפט די לייטער, מען גייט אראפנעמען די פייגעלעך, ובסולמות שעל כתפינו, און מיט די לייטער וואס מען ברענגט דא מיט. כיוון שעברו מהן, איינמאל איז אדורכגעגאנגען ביי זיי, פירקום האט מען צונעמען די לייטערן, והביאום האט עס ארויפגעברענגט צו ירושלים, והעלום לירושלים, מען האט עס ארויפגענומען קיין ירושלים, ועליהם ועל כיוצא בהם אויף אזעלכע ערליכע אידן, וואס זיי האבן זיך באמת ריסקירט אביסל, און די וועג וואס זיי האבן עס געטון מיט א מורא'דיגע חכמה האבן זיי דאס געטון, אויף זיי איז געזאגט געווארן, ועליהם ועל כיוצא בהם הוא אומר, זכר צדיק לברכה, און ועל ירבעם בן נבט וחבריו נאמר, ושם רשעים יקב. און דאס איז געווען די אייניקלעך וואס זיי האבן געקענט שפעטער מקריב זיין ווייטער העלצער, אז זייער זיידעס האבן זיך אזוי מוסר נפש געווען, איז דא די אייניקלעך ווייטער, זיי האבן זוכה געווען ווייטער אז חמשה עשר באב איז געווען זייערע טאג וואס זיי האבן געקענט ווייטער מנדב זיין די העלצער און צוזאמען מיטן קרבן עצים. איז געשטאנען אין משנה אזוי, בעשרים בו בני פחת מואב בן יהודה. כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר א מינוט אדורכגיין אפאר זאכן וואס די משנה האט אונז געזאגט. די משנה האט געזאגט אזוי, כ' תמוז איז געווען בני דוד בן יהודה, ה' אב בני פרעוש בן יהודה, כ' אב בני פחת מואב בן יהודה, כ' אלול בני עדין בן יהודה, א' טבת איז נאכמאל אנגעהויבן בני פרעוש בן יהודה, ווי די משנה זאגט שניה זיי האבן עס איבערגעמאכט נאכמאל א צווייטע מאל וואס זיי האבן געגעבן העלצער. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנא, בני פחת מואב בן יהודה, ווען אין די משנה שטייט די נאמען פחת מואב בן יהודה, זאלסטו וויסן, הן הן בני דוד בן יהודה, דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, ווייסט ווער דאס איז? דאס איז די זעלבע וואס מ'האט שוין פריער געזאגט, בני דוד בן יהודה. ורבי יוסי אומר, רבי יוסי קריגט זיך און ער זאגט ניין, הן הן בני יואב בן צרויה. דאס הייסט אזוי, ווען די משנה זאגט אונז אויף כ' אב איז געווען בני פחת מואב בן יהודה, האב איך א מחלוקת רבי מאיר מיט רבי יוסי, פון וועמען רעדט מען דא? דאס הייסט, די משנה זאגט מיר פחת מיינט בעצם מושל, מואב מיינט פון רות, רות המואביה. יעצט פון וועם רעדט מען דא, וועלכע משפחה רעדט מען דא? רעדט מען דא פון בני דוד המלך, ער איז געווען אן אייניקל פון רות? אדער רעדט מען דא פון די קינדער פון בני יואב בן צרויה, וואס די צרויה איז געווען א שוועסטער פון דוד המלך, דאס הייסט אויך אייניקלעך פון רות. און אויף דעם איז דא די מחלוקת, רבי מאיר געהאלטן דאס איז בני דוד, רבי יוסי געהאלטן דאס איז די קינדער פון בני יואב בן צרויה. גייט די גמרא ווייטער, איז ווייטער געשטאנען די משנה, בעשרים באלול איז בני עדין בן יהודה, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, אויף דעם איז אויך דא א מחלוקת, בני עדין בן יהודה, הן הן בני דוד בן יהודה, דברי רבי יהודה, רבי יהודה האט געהאלטן ווייטער דאס איז משפחת דוד המלך, און רבי יוסי אומר, הן הן בני יואב בן צרויה. ווייטער נאכאמאל א מחלוקת, פריער האט מען געהאט מחלוקת רבי יוסי מיט רבי מאיר, יעצט האט מען מחלוקת רבי יוסי מיט רבי יהודה. דאס הייסט אין פסוק שטייט עדינו העצני, עדינו מיינט געווען ווייך, לייכט, בשעת ווען ער האט געלערנט איז געווען א מורא'דיגע ווייכקייט, א מורא'דיגע נידריגקייט, עניוות, מה שאין כן עץ, ווען ער איז געגאנגען צו א מלחמה האט ער געהאט א מורא'דיגע שטארקייט צו זיך. און די שאלה איז פון וועם רעדט מען דא? דאס הייסט בני עדין, עידן, פון דעם רעדט מען דא, רעדט מען פון דוד המלך וואס אויף אים איז געזאגט געווארן בשעת'ן לערנען געווען מורא'דיג ווייך אראפגעלאזט, און ווען ער קומט צו א מלחמה געווען הארט ווי א ווי א האלץ, אדער ניין באציט זיך דאס אויף בני יואב בן צרויה, און אויף זיי איז געזאגט געווארן דעם פסוק, און ווייטער האבן מיר אויף דעם א מחלוקת. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, באחד בטבת שבי בני פרעה שניה, האט מען געזאגט אין די משנה אז אחד בטבת האט זיך נאכאמאל איבערגע'חזר'ט, בני פרעוש בן יהודה, זיי האבן נאכאמאל געגעבן, דאס הייסט זיי האבן דאך שוין געהאט געגעבן אויף ה' אב, און פאר דעם זאגט די משנה, היות זיי האבן דאך שוין איינמאל געהאט געגעבן, זאגט ער זאלסטו וויסן און קומען א' טבת האבן זיי נאכאמאל געמאכט, בני פרעה איז געווען שניה זיי האבן עס נאכאמאל געטון. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, מתניתין מני, איך וויל דא פארשטיין ווי וועם גייט אונזערע משנה, און ער איז מסביר אזוי, לא ר' מאיר, ולא רבי יהודה, ולא רבי יוסי, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. זאגט ער אזוי, אויב קומסטו מיר זאגן ווען איינער חזר'ט עס איבער צוויי מאל, לייגט די משנה צו און זאגט די משנה שניה, איז לאמיר יעצט דא אנקוקן די משנה. אי ר' מאיר, לאמיר זאגן אונזער משנה וואלט געגאנגען לפי ר' מאיר, אויב אזוי ליתני שבי בני דוד בן יהודה שניה. לפי ר' מאיר, כ' תמוז איז דאך געווען בני דוד בן יהודה. כ' אב איז געווען בני פחת מואב בן יהודה. אבער ר' מאיר געזאגט ווער איז דאס? די זעלבע ווי פריער בני דוד בן יהודה. און אויב אזוי וואלט די משנה געדארפט זאגן שניה, זיי געבן עס פאר א צווייטע מאל. אבער די ווארט שניה לייגט מען נישט צו ביי זיי, נאר ביי פרעוש, נאר דארט האט מען געזאגט שניה, דא זאגט מען נישט שניה. דאס הייסט די משנה קען נישט גיין ווי ר' מאיר. אז לאמיר גיין צום נעקסטן. אי רבי יהודה, אפשר לאמיר זאגן עס גייט לפי רבי יהודה, ליתני ווייטער שווער, שבי בני דוד בן יהודה שניה, ער האלט דאך אויכעט אז בני עדין איז געווען בני דוד בן יהודה, אויב אזוי קומט דאך אויס, אין הכי נמי אויף כ' אב מיט דעם האט ער נישט קיין פראבלעם, אבער איינמאל ער האט כ' אלול מיט כ' תמוז איז די זעלבע. כ' תמוז שטייט דאך ס'איז געווען בני דוד בן יהודה, כ' אלול שטייט דארטן ווער איז געווען די בני עדין בן יהודה, האלט רבי יהודה איז געווען בני דוד בן יהודה, אויב אזוי איז דאס דאך ווייטער די זעלבע, וואלט דאך געדארפט שטיין שניה, אזוי ווי ס'שטייט ביי פרעוש. און פאר דעם ווייטער די משנה זאגט מיר נישט דאס, פשט די משנה האט נישט געהאלטן ווי רבי יהודה. לאמיר ווייטער גיין. אי רבי יוסי, אויב וועסטו מיר זאגן אז ס'איז רבי יוסי, ליתני שבי בני מואב בן צרויה שניה, וועל איך דיר אויך פרעגן. לפי רבי יוסי, כ' אב איז דאך געווען בני פחת מואב בן יהודה, האט ער דאס איינגעטייטשט, דאס איז בני יואב בן צרויה. ווייטער כ' אלול ווען ס'איז געשטאנען דארט בני אידם בן יהודה, האט ער אויך געזאגט דאס איז די קינדער, דאס איז די משפחה פון יואב בן צרויה. איז האב איך עס דאך ווייטער צוויי מאל, וואלט אויך געדארפט שטיין שניה. און אויב אזוי פרעג איך דיר לכאורה ווי וועם גייט אונזערע משנה? נישט ר' מאיר, נישט רבי יהודה, און נישט רבי יוסי. און לכאורה דארף איך פארשטיין וואס טוט זיך דא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לעולם רבי יוסי. אין אמת'ן אריין גייט עס יא לפי רבי יוסי. איי לפי רבי יוסי האב איך דאך צוויי dates וואס בני יואב בן צרויה האבן געגעבן, כ' אב מיט כ' אלול. און אויף דעם זאגט די גמרא ותרי תנאי אליבא דרבי יוסי. מען דארף זאגן אז ס'איז צוויי פארשידענע תנאים אליבא דרבי יוסי. דאס הייסט מען ווייסט נישט קלאר וואס רבי יוסי האט געהאלטן. איך ווייס רבי יוסי האט געזאגט איינער האלט אז רבי יוסי האט געזאגט ס'איז געווען בני יואב בן צרויה דאס באציט זיך אויף פחת מואב. און איינער זאגט ניין דאס באציט זיך אויף בני אידן. און פארדעם ס'איז טאקע נאר איינער, ס'הייסט רבי יוסי קען נישט זאגן ביידעס, ווייל וואלט עס געווען ביידע, אוודאי וואלט געדארפט שטיין שניה. איינער פון זיי, איין תנא האלט אזוי און איינער תנא האלט אזוי. און פארשטייט זיך ער קען אויך נישט האלטן אז בני פחת מואב בני אידן, אז ביידע זענען געווען בני דוד בן יהודה. און פארדעם מוז איך זאגן, ס'איז תרי תנאי אליבא דרבי יוסי, דער וואס האט געהאלטן אז לאמיר זאגן אז ביי כ' אב דארטן איז געווען יואב בן צרויה, מוז זיין אז ביי כ' אלול האט ער געהאט עפעס א צווייטע משפחה, און פארקערט אויך, דער וואס האט געהאלטן אז ביי כ' אלול דעמאלטס איז געווען בני יואב בן צרויה, מוז זיין ביי כ' אב האט ער געלערנט עפעס א צווייטע משפחה, און די זעלבע זאך גייט אויך אויף בני פחת מואב בן יהודה. איז דאס ווער? בני דוד? ס'איז נישט בני דוד, ווייטער, מוז זיין ס'איז עפעס א אנדערע משפחה, ווייל די מינוט וואס איך האב א זאך וואס איז דאפעלט, וואלט די משנה דאס געשריבן שניה אזוי ווי ס'שטייט ביי פרעוש, און היות ס'שטייט נישט, מוז איך זאגן אז ס'איז טאקע פארשידענע משפחות, ווער איז וואס געווען, אויף דעם איז דא א מחלוקת, און דאס איז טאקע נישט קלאר וואס, איינער זאגט אזוי, איינער זאגט אזוי, אבער די זעלבע דאס קען עס נישט זיין, ווייל ס'וואלט געדארפט שטיין די ווערטער שניה.